Iya, pada. Dites pa dolo tu. Mari kita mulai. Host aman? Oke, baik. Selamat pagi, pemirsa. Selamat beraktivitas. Semoga harinya menyenangkan. Selamat pagi dari Rante apa namanya? Rante apa sanganna te, Pak? Bamba. Bamba, tongkonan anu, Dek. Tongkonan apa jadi? Pemanukan. Pemanukan, Le. Oh, iya, iya. Laman tanam. Kayu api ta' kan. Oh, na domora. Iya, waktu kayu diala. Diala. Iya. Ya, tapi Pak anu. Iyo, na bantu, iyo. Na iyo. Iya, bantu kayu buang indo to banua di. Waduh, mai. Iyo. Iya, bantu kondisi. Iyo. Lele, iyo, lele patung. Iyo, patung itu, iyo, iyo. Siapa pala? Oh, coba. Iyo, malah sih, di sana tuh. Tanggal ini tanggal 26 pas berarti gereja. Iyo, gereja tuh. Iyo. Yo, pulang toba mo dolo. Oh, iya, ndak. Apa lambai lo mo cikai le? Apa martu? Lada. Ditutuk mo? Mangka mo ditutuk. Oh, oke, baik. La dikande manna mardako le. Siap, siap, siap. Pira meter te batu te, Pak? 7 meter kapang. Iya. 7. 7 meter ya tau? Ya. Wah, ini tenda situ ale lah, ale. Iya. Iya, nalu jong mi anu. Anda pir jong mai. Jong mai deri anu, tallung lipu kini.